Sibiza wena Thixo olungileyo, sicela amandla akho, mthetheleli nangalo mzuzu nangumntwana wakho Thixo olungileyo. Athi sathana xa ndizamazama, fika wena mthetheleli, mfikele Thixo olungileyo, mfikele. Guys, kuthiwa ke ngoba ndinixelele uba kuyacelwa into yoba ngaba ndenze le video, into yoba nina nenze follow up yee-orders zenu kuTikTok. So bayacela niyenze egruphini yesintu, siyabukwa, ziphumile. So bacela ningaphinde nibuze apha, nibuze e-call center.